Це генплан проєкту реконструкції привокзальної площі, що в Акермані. З понеділка, 14 вересня, на об'єкт зайшли будівельники. Проєкт передбачає собою 2 черги будівництва, розповідає Ольга Трушкіна. В первую очередь это тротуар и освещение, и благоустройство, то есть скамейки, урны. А вторая очередь это дорожная одежда. То есть мы полностью меняем дорожную одежду, усиливаем. Підрядника шукали довго, зазначає Ольга Трушкіна. Двічі оголошували тендер. Перший раз бажаючих взяти за цей об'єкт не було. Вдруге з підрядником визначились. Ним стало міське приватне підприємство «Квадр» в особі директора Дмитра Пєнова. Наразі фахівці розпочали роботу над першою чергою будівництва. Сегодня идут работы, как вы видели, это по демонтажу старого тротуарного покрытия. Затем будем устанавливать бортовой камень. Значит, мы увеличим пешеходную зону. Мы учтем там также передвижение, все мероприятия по передвижению инвалидов. Мы сделаем пожарные проезды плиткой толщиной 8 сантиметров. Установим освещение торшерного типа. Сделаем такую оригинальную зеленую зону отдыха, то есть это будет такой бетонный бордюр, и на нем будут деревянные такие скамейки, и внутри будет зеленая зона. Ну, думаю, что это будет со вкусом, скромно, но со вкусом, по нашим деньгам. Вартість проєкту – 3,5 мільйони гривень. На вимощення тротуару та освітлення передбачено – 1 мільйон. Наразі в управлінні капітального будівництва готують документи, де пропонують виділити другу частину грошей у наступному році. Привокзальна площа – не єдиний об'єкт, де працюють будівельники. Здали в експлуатацію прибудинкову територію по вулиці Перемога, 25. Продовжуються роботи на міському стадіоні. Мы уже смонтировали весь тяжелый железобетон. Сейчас устанавливаем направляющие для установки, для монтажа сидений. Но после того, как мы закончили железобетон, нам надо выполнить горизонтальную и вертикальную отделку. То есть вертикальная отделка и горизонтальная – это полы. Вот. Но все будет зависеть от финансирования с областного совета. Городской бюджет профинансировал то, что было предусмотрено бюджетом 900 тысяч в полном объеме. Теперь дали заявку на финансирование областного бюджета и с нетерпением ждем, чтобы скорее нам все-таки закончить этот большой, долгожданный и долгостроящийся объект. Незабаром будівельники розпочнуть ремонт проїзду до житлових будинків по Ізмаїльській, 139-139А. Визначили підрядника на ремонт прибудинкової території по Провадійській, 15А, Франко, 22. Оголошено тендер по вимощенню дорожнього полотна по провулку Польовому та проїзду вздовж спортивного комплексу на Сонячній. Нашу работу вы видите, все комментируют, все наблюдают. Спасибо за критику, она помогает. Ну і за благодарність. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний канал.